Sia malatak buek bungo siko kah? Ah, deh. Tangah jalan. Yang urang sia malatak buek bungo siko. Godok. Bungo den. Bungo den. Pulo pasti nyo, ah. Woi! Di ma lah tampak bungo den? Bungo den? Bungo den ma? Ma lah tampak? Bungo den sinan latak, ado antu ko ndak ado sado lai. Oh, ang latak bungo tapi jalan tu? Iyo. Lai ka mungkin di tapi jalan tu, ado nan urang ka lalu dek nak. Yo kan bisa lalu setek lagi, salua setek mah. Bungo tu, bungo ang sinan pasang di muko rumah, manga tapi jalan tu, di jalan raya tu nah. Den tiok mah supayo ado paneh, sajo kanai tadi, yo, ko sampah-sampah mahal maleh bungo tu nah. Lah den campan. Ganti liak. Lah den campan. Ganti liak. Den ndak ka mangganti-ganti bungo ang tu, manga sinan latak. Ko ndak ado lapor ka Pak RT? Lapor lah. Ndak takuik den deh. Lapor lah Pak RT. Bungo meh sinan latak. Banyak lalok sang sinan sakali. Ko aia dah. Bisuak ado rapek dah mah. Kama ado rapek suak? Ka Jambi, rapek RT seluruh Indonesia. Jauah yo dah. Asin baa ko? Tapi gulo abih. Tu agiah se garam lai. Nyo lai sabantuak. Lah 30 tahun ndak barumah tanggo, iko baru nan asin kopi. Buek kopi baru lah. Ndak usah agiah gulo, ndak usah agiah garam. Ko asin ko. Nan paik se. Ha, nan paik ndak baa doh, jaleh pulo. Ado pulo kopi asin, yo bodoh. Assalamualaikum. Masuak lah. Malapor. Oh, yang si Godok? Yo. Oh, baa kaba? Si Rio. Nyo campak bungo den. Baa ko bantuak itu? Itu den nanam bungo, den nanam bungo. Yo. Lah, nanam bungo den. 10 pot. Ha. Tu den tanam. Den jejerkan di jalan tu ah. Nyo campakan bungo den. Padahal den lah payah mananam nak. Yo jauah den bali. Nyo campakan. Ha. Baa bisa bantuak itu batatangga? Itu mah tahu di den. Haknyo manyampa-nyampa bungo den tu ah. Den muko ndak mau tahu dah. Den mintak ganti ka inyo. Tu ndak bisa disalasaian elok-elok. Ndak mih den lah den kecek. Ndak mih nyo mangganti dah. Iyolah, beko pulanglah dulu. Beko Pak telepon si Rio tu. Kini kan sapihak Pak. Kan lai Pak telepon Rio ko dak? Iyo. Kecek inyo ganti bungo den liak. Salasai dah, Pak, tu. Salasai tu. Nah, beko Pak telepon nyo beko, si Rio tu. Urang kecek inyo tu, Pak. Wah, ndak baa. Ado minum kah? Kopi se asin dibuek dek urang rumah, sumpah. Kalau ndak ado apo bagian lah. Apak selalu minum lah. Lah, tolong Pak kecek ngan Rio tu saketek deh, ganti bungo Godok. Lah. Beko Pak telepon ko. Lah. Iyo. Tu kecek lah, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bisa basiaran. Halo, Rio. Ah, yo. Madok ka Pak sabanta, Rio. Yo, ka rumah. Yo. Ado nan ka Pak bicarakan. Yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuaklah. Yo. Apo kaba, Pak? Apak dapek informasi dari si Godok kan kamari tadi. Iyo. Keceknyo nyo mananam bungo. Iyo. Iyo, Rio campak-campakan bungonyo. Iyo, tapi nyo mananam bungo dalam pot nah, Pak. Ha, tu nyo latak di jalan masuak ka rumah tu, di ma kan lalu ndak. Tu mungkin nak malompek ndak, situ kan ndak mungkin. Oh, betul. Iyo, sampai nyo mintak-mintak ganti bagai. Iyo, bungo tu sajuta ciek kecek. Sajuta baa bungo itu, bungo rumpuk tu, sajuta lah, ndak ado sajuta lah tu. Bungo rumpuk? Iyo, dak apo-apo ni tumbuah sana. Ndak ado apo itu lah ka sajuta, ndak ado deh tu. Wak kau yang diganti tu, Pak. Yo, Apak lah salah kaprah lo tadi. Itu kan Apak dangakan sapihak baru tu. Iyo, iyo. Yo, kok dapek ko masalah di areal kawasan Apak ya, sebagai RT di siko. Kok dapek salasaian lah elok-elok. Nyo memang di itu no, Pak, acok mancari komplek jo awak, Pak. Ha, itu. Yo, mungkin nyampang jalan tu, anjan bungo. Rio jo Godok lah lamo tetangga, kan? Lah lamo, Pak. Lah 35 tahun, Pak. 35 tahun. Itu kan waktu yang sabanta baru tu kan. Itu kan sabanta baru tu. Ya, Pak. Tu lah lamo, Pak. Hah? Lah lamo 35, Pak. Lah lamo tu? Lah lamo. Nah, berarti semoga untuk ke depannya lah. Iyo. Ya, hal-hal yang serupa ko kan ndak terulang. Iyo, Pak. Nah, jadi beko ka Godok Pak sampaikan juo, ka Rio Pak sampaikan juo. Itu anak Pak pulang. Ah, lewat se. Ya. Jadi, supayo iko ko ndak terulang. Iyo. Artinya, jan sampai menjadi sejarah yang terulang. Iyo. Jadi kini pulanglah Rio, dan bisuak kok dapek Apak ndak mandanga lah. Iyo, Pak. Nah, kasus-kasus yang serupa iko ko. Jadi. Ah. Minum lah. Iyo, kalau nan dari awak, Pak, kalau awak secara pribadi, Pak, ndak lo ingin sabananyo konflik-konflik ko, Pak. Kok iyo, Pak? Oh, iyo, Pak. Yo, minta awak sabab, Pak, ketemu, Pak. Hah? Yo. Paik, ndak ado bagulo. Kok kopi paik? Yo, ndak bah, ndak bah. Kalau biaso, ndak bah. Oh, wih, wih, warna, Pak. Baa lah, Pak, kita mau untuk awak sajo, Pak. Buek yang sisik lah, Pak. Ndak iko lah, Pak. Awak takaja, Pak, baik, Pak. Mantan anak sekolah. Ndak baik. Yo, kopi ndak bagulo. Yo, ndak bah, Pak. Ana Pak kecek an. Ana Pak kecek an. Kopi paik ndak bagulo. Tak apa. Pulang, Pak. Pulang, pulang. Campak sajo ka tampek sampah. Minum mana ni? Oh, mengapa cintaku bertepuk? Dia sedang damam, ah. Ah. Sakik gigi. Yu den malagu, ah. Yu den sadang sakik gigi, ah. Yu basiak dalam tu, ah. Yu baranti lah lu. Eh, buang sa gigi tu. Den pi malagu, ah. Sak tahu awak sakik. Pak. Ah, baa lah damai jo si Godok. Ah, ka damai. Apak bisa nak maafkan warga apak saketek? Awak sadang sakik tu, ah. Nyo bia main gitar-gitar. Warga apak lo malo. Yu kan warga apak. Itu ndak urusan apak kalau betul itu. Apak cuma harus urusan apak, iko apak, Pak RT, apak Pak RT tu indak? Ya, apak cuma manarimo laporan. Yo ndak ado narimo laporan, pokoknyo apak urus warga apak tu. Kok ndak awak balah duo meja apak ko ah. Ha, betul lah, pulang lah dulu lah. Beko apak telepon dulu tu. Jan sampai apo, Pak, sampai ndak apak telepon beko lah. Baa kok bisa barantai bateko ko ah? Nan patang lah salasai bungo patang. Lah salasai. Ya, pokoknyo apak didik warga apak tu. Apolah, apolah, beko apak telepon lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yo, kini, kini, kini. Ah, lah. Yo, Dok. Yo, yo. Dah mintak piti dah, pai pasa. Hah? Pai ka pasa leh. Piti kapatang? Piti kapatang 5.000 dah agiahnyo untuak bali a tu. Yo, 5.000 tu kan cukuik gak satangah cupak bareh. Tak sampai bareh kini sabanyak itu doh, Da. Ko ka pai ka pasa lah. Ko lah siang nah ari. Ah, siso bareh patang masih ado? Ado lai doh, Da. Gak sakatiak tu dak ado lah? Tak ado lai. Ah, beko lah, beko udah kai lah. Di saku dak ado bapiti lah. Tak ado. Uda baa sabagai suami ko dak batanggung jawab. Magiah pitih bareh se ndak ado Uda doh. Kalua kota lah ado pitih Uda. Iyo, bisuak kan gaji Uda kan alun cair lai ko. Bisuak lah cair gaji, gak tigo karuang lah bali bareh, aman tu. Jak dulu Uda ngecek tigo karuang, tigo karuang se. Sasoi se ndak tabali Uda bareh tu. Assalamualaikum. Salam. Lalu ndak ka tabali, balo. Kena ndak juo awak makan. Jubi acok makannyo. Ha, jadi baa Rido? Ayo, Pak, tadi Pak telepon awak kamari tadi, suri-suri awak kamari tadi ado. Tapi si Rio lah malapor pulo ka Apak. Nyo sakik gigi, Rido manyanyi-nyanyi juo, bagitar juo. Hah? Ha, itu manga namonyo bantuak itu. Kalau ado tetangga awak sakik. Dah, capek lah, dah. Nyo tadi kan awak, tadi awak kan balagu dah. Nyo sakik gigi. Nyo suruah awak baranti, awak suruah lah nyo baranti sakik gigi. Ndak lah namuah dah. Dah lah, dah pitih ko. Yo, sabanta lah, udah salasai dulu. Yo, beko lah sanjo sari, manga dibali bareh lah tutuik pasa tu beko lai. Beko kalau ndak ado bareh, udah cari mari. Tu baa kini, sona kini lah, ga. Jadi, solusinyo bantuak itu. Ya, sabanta ya, udah salasai dulu masalah ko ya. Jadi, selaku bertetangga, ya, cubolah. Sewajarnya bak awak tetangga. Ndak mungkin lo ambo sebagai RT, iko selalu nan ambo urus tu ndak mungkin. Iko se nan ambo karajoan tiap hari tu ndak mungkin. Banyak lah nan lain. Dah, ma pitih ko? Iyo, sabanta ya. Basabar. Iyo, sona kan mang ndak ingin mambuek masalah. Sona kan ndak ingin mambuek masalah. Cuma balagu saketek se nyo mangaluan inspirasi suaro. Iya, iya. Untuak manjadi, ya, namo buliah bisa lah rancak suaro diasah-asah taruih gitu. Iyo, pitih ko, dah. Pitih? Ya, sabanta ya. Sabanta ya. Ambo mangecek sabanta. Jadi, beko, dia udah cari beko ya. Beko punyo Supik tu bisa di apo, di utang beko agak tigo cupak dulu samantaro. Udah bisuak kan, udah kan RT teladan ko seluruh Indonesia. Bisuak pai kalua kota, gaji turun langsung cair, langsung awak bali bareh. Awak bayia utang sabagian. Ha, gitu. Jadi, baa cek Rio tu tadi kamari, nyo buru-buru lah deh. Jadi, baa dah, ka diutangan bareh tu baa ko? Ah, sabanta ambo ngecek di rumah sabanta. Iyo. Jadi, beko kan Supik kan banyak. Bisuak diutang suruah duit tigo cupak, udah bisuak kalua kota, gaji cair, bisuak bali bareh. Den ndak namuah nyo tarimo, den ndak dah tarimo kalau nyo buru-buru ne taruih deh, Pak. Kalau iyo bana udah balian bareh. Ah, sabanta. Sabanta, udah ngecek sabanta ya. Udah salasai mano masalah warga dulu. Beko baru ko urusan rumah tanggo, ya. Jadi, bantuak itu lah dulu, ya. Ah, iyo, Pak. Ah, daripado awak main panjang, jadi, pailah ka ilia, beko utang bareh. Ah, bisa awak tanak basamo ko, kan. Beko ka Godok lo bali bareh? Oh, walah. Jadi, pailah ka ilia, utang bareh dulu. Tu, kecek sabuik namo Apak. Nah, patang masalah bungo, ko lah bisa sakik gigi lo lai. Hah? Pak, nak bungo ko masalah. Iko bareh. Ko. Ko bungo. Nan bareh nah, Mak. Ko bareh, masalah bareh. Oh, Allah, Allah. Kini baa kini sona, Pak, kini ka baseboh-eboh surang rumah. Pak tahu salasai masalah awak kah? Ah, batua tu, pulang salah dulu lah. Ah, pulanglah dulu, ya. Ah, beko lah plong bana pikiran Apak ko, baru baliak mari. Kak, kalau ado masalah lai. Kini kan masalah kan lah salasai ko. Alun salasai lai, nak. Alun salasai lai? Alun. Ah, anggap sajo salasai tu. Nah, Apak ka mambuek masalah lo saketek. Nah. Lah salasai baa, tapi ndak ado solusi bagi tadi dah. Ya, batua tu, solusi batua tu sajolah. Nah, awak batatangga ko elok-elok sajolah. Ha, ko ndak ado bareh utang. Ah, bareh lah liak, tapi ko bungo, ah. Eh, bungo ya. Kini pulang sajolah, pulang. Pulang. Pulang sajolah, pulang. Jadi, baa masalahnyo? Nyo, baa, bareh ko baa sabananyo? Ndak bisa salasai bungo tu, baa bungo tu? Bungo jo cek dah lai. Bareh lah ni tong, nak ka makan dah ndak lah. Bungo bareh. Bungo, kalau ko gigi tadi ya? Bareh. Gigi, bareh. Gigi, bareh. Ma tu? Jadi, baa. Wah, nan kanai parabola kini. Tiok manonton rusak sen taruih. Tiok sabanta sen mamelok. Wah, ulah nan kanai kini. Kuning den awak. Indak inyo maambiak bana kau deh tu. Yang sapo tadi tu nah. Sadiah caliak anak. Kok malikuk. Eh, siapa mampun TV deh? Oi! Pangan parabola deh. Pangan parabola den bala kah? Den melok TV, saranyo pi rusak. Tu den pelok parabola den. Iko parabola den mah. Hah? Tu parabola mah. Tu baru bapindahan? Bapindahan, Pak. Jak partamo siko tagak mah parabola den ko. Apak ka namo parabola den. Marah? Kuah Rio ampek merek den, kuah. Tu pulang-pulang tu ah. Tu ndak sangajo den tu. Ndak sangajo, yang ni sadang nonton, mati siaran dia. Bagai sia nan gonjai mah. Ah, janlah datang ka den kamari lai. Janlah lalu-lalu ka rumah den. Tu rumah den nah. Ang malalu ka rumah den nah. Ang pelong kuliah den, ndak pandai melon nah. Dak tu dusiak tu dia tu. Ndak, mesti ang mati eh. Dak tahu kanai angin nah. Kanai angin, den tanggai parabola mancak. Ha, cak ang pelong. Ma tahu den nah. Den, ndak den tanggai parabola den. Enggak lah. Yang den kaduang Pak RT ko, liek ang. Lah jadi RT lo ka bakal ebok dek ko. Urusan warga, urusan rumah tangga. Utang banyak. Ko lah 4 ari tak ado makan. Rajo Buyuang Katidiang 20 juta utang. Di Seti 16 juta. Rudi 3 juta. Aku cek ku bana. Kama lah si Andre? Pak. Aduh, sabarek ko. Ko caliak warga apak, Pak. Awak sadang lamak nonton TV, nyo bucok parabola. Ndak ado den mamucok parabola, den ba den mamucok parabola. Tapi nampak ang tagak lagi. Ndak ado dah. Ndak ado dah. Yo, Pak. Nyo dakek parabola. Mamuta bauk tu sesteknyo, ha. Yo kan lari sinyal frekuensi jan dah. Yo kecek den itu parabola den dulu nah. Dulu sinan latak parabola den. Parabola dakek-dakek, Pak. Parabola nyo gaduah-gaduah, eh. Ndak, den pi lupo di ma latak parabola. Cek ndak mau tahu dah ganti parabola den. Yo, ndak ado den usiak den mah. Rusak dah mah. Ndak ado rusak den tu, kabel se nan kanai. Ndak ado den mangabang-ngabang parabola den, Pak. Iko ha tu. Kini ba solusi le, Pak. Yo. Tunggu sabanta. Ni parabola den baru lah, Dok. Ndak ado carito deh. Ndak manganti-nganti deh. Nak mi raya tu deh tu. Dah buruak bantiak ah, bantiak lah, nak lompong-lompong ah, apo ah. Den mintak ganti ko lah. Ndak mi deh. Ni mintak ganti den, kok mintak ganti den, mintak ganti lah parabola den. Kok pindah-pindahan. Den mintak ganti ka Pak RT ko lah. Oh, situ deh. Kok den ndak tarimo deh. Den ndak lah tarimo deh ah. Mo nak tarimo, mo nah. Ko solusi Pak Ji. Ko untuak Rio. Ha. Ko untuak Godok. Betul. Nah, pulang lah, pulang. Ha, salasai lah. Nah, salasai. Iko. Ku ganti parabola. Nah. Untuak, Pak, makasih banyak, Pak. Lah, pulang lah. Dia minta kurang apo ko? Ih, oi, ku tahu, sok-sok bodoh mana. Ha, ojek. Rusak lah. Mah? Pindah lah. Jaleh surek pangusiran lagi. Kita ndak tahu. Jan sok tahu surang. Parabola den mah. Hah? Tu parabola mah. Baa kok pindahan? Dak tu pindahan eh. Ku parabola den pak banamo dah. Banamo eh. Banamo lah. Kuah. Ha, nampak kan? Tu rumah den nah. Ang malalu ka rumah den nah. Ang pelong kuliah den, ndak pandai melon nah. Dak tu dusiak tu dia tu. Ndak, mesti ang mati eh. Den tanggai parabola lah. Tanggai parabola. Dak tahu kanai angin nah. Kanai angin, den tanggai parabola mancak. Ha, cak ang pelong. Ma tahu den nah. Den ndak den tanggai parabola den. Tanyolah. Tanam, den jejerkan di jalan tu ah. Udah nyo mancampakan. Nah, beko Pak telepon nyo beko. Si Rio. Urang ngecek inyo tu, Pak. Wah, ndak bar. Aduh, minum kah? Tapi apak belum masak. Ndak ado minum, ya. Bari dong. Ah, doa tadi, Pak, telepon awak kamari tadi, doa. Ada apa? Itu bagi ni, sana gini, lega. Jadi, solusinyo bantuak iko. Ya, sabanta ya, Uda salasaian dulu masalah ko ya. Ya, jadi, Oh, iya. Jadi, sabanta ya, Uda salasaian dulu masalah ko, sabanta. Jadi, bantuak itu salah. Sebagai tetangga ko ya. Iya. Selaku RT, ndak mungkin lo iko yang taruih yang urus. Sorry. Lah kasar, Bang, lah. Dia nak, lah. Salah kareh, Bang. Sorry, Bang. Jadi, sabanta deh. Uda salasaian mano masalah warga ko dulu. Ko urusan rumah tanggo ko lah, sudah. Jadi, bantuak itulah, Ridho. Ya. Bayalah utang baru. Masalah. Tahan gitu. Tahan lagi. Jadi bantuak itulah, ada itu lah. Jadi bantuak itulah. Bayalah utang bareh tu, utang. Bawa kamari tu di, kan awak samo tu, ya. Bareh. Jadi, tia. Tia bareh. Allah, Allah. Tambah, tambah, tambah. Jadi bantuak itulah Ridho ya, daripado panjang-panjang, kok japuiklah bareh ka iler, kok bisa masak di rumah. Pado cakap-cakap dek kok, kok urusan rumah tanggo. Baa kok ka Godok lo bali bareh? Oh, Allah. Capek, capek lah semua, capek. Capek semua. Alek, alek, alek. Ka heboh-heboh apak jo rumah tanggo apak ka? Yo, ciek-ciek lah, sabanta lah. Apak salasaian dulu masalah apak sabanta, eh. Masalah bungo utang lah salasai tu. Kini gigi. Ya, amak marah.